Imbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay na, balasang ko. Talaga akasta. Sana bale, taimbagamot ti doktor abasta matong panlakit di ti amin nga imbilin na kan ka. Maagasan ka matlaeng. Iso asaan ka kung mga agsubsubag, ah? Mabiitlaeng ta isimpak ti kamam. Tane, naggulumot kan balasang ko. Ano sam ti kasasaan mo ita, Laika? Sana bale, tamamati ak nga iti mabiit, kat agsublimot laang ti sigod. Laika, anya ti mapaspasamak kan kabalasan ko. Laika? Laika? Ay, Diyos ko. Apay anak kamut talang kamutlatan. Balasang ko, anya ti mapaspasamak kan ka. Kinasayaan, inak ayaban ni senyor. Makapadanag ti kastoy alanga ni Laika. Anya di ko na, Misty? Pagparangak nga taan nag-abroad. Ngam kinapod nun, ha? Adaak lagayam dito, eh. Anya? No ti amuda kat adaak ijay abroad. Saan da nga atapon asyak matla ti mangriribok kadakwada. Tapno saan amatuloy ti kalaysada. Saan nga agkorriday ta pampanunutan? Dan, Nakarkarola dumakkel ti parikot mo. apay mat? Misty, nasirib ni Albert. Iso asaan mo amalilaw dayjay? Iso amamati ka kanya. Saan nga agkorriday ta aplano? Laika balasang ko. Ha? Tito Amado? Oh, Laika. Anya ka diti mapaspasamak kan ka. Apay namin, Tito. Kat no nalaos ti danag ni Sima nga nagpaarayat kanya. Itay kitaan ka. Nakamot talang ka. Anya? Day tati agpaiso. Ni... Jack amo day tat. Oo. Apay balasang ko. Agsakit man ang tiulo. Anay ko. Mabit lang tayabak ni Simang. Naimbag ni Simang, tamo na ti ipatpatumarnakan ka. Anya ti mapaspasamak kiti day tsaya babae. Jack mo karidad. Iso na lang ta. Apay di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga? Panagkunak kat. Delikado latta ti kasasaad na. Kasta ka di. Kasta tinapaliiw ko kinkuan. Di ka kat baybayan? Amang ano talaga akas jay ti kasat ni Laika? Anya. Apay nga minanas kan apilitan nyo at tulungan no talaga nga agpatinggalaangan ni Chay ti biyag na. Anya ka kadi karidad. Amom ka di no anya ti ibagbagam. Amok. Kat ibagbagak laang no anya ti pudno. Iso adi naklapdan nga agsao. Tano di mo matlagayam kayat nga agsaoak. Saan ka lakuman ang nagibagbaga kanya? Papa, amok akaguran nakpailaang. Bisti. Amok ngagburburat pailaang tidaram kanya. Gapo iti bigdot ko. Ngamkas na kunakon. Nalpasan ti amin. Napasamakan. Di akon maibabawi pa'y.
Naimbagta mo mabigbigan tinagbasulan. Papa, Amom nga raramidak mati amin para kan ka. Ngamiti da ito agundaway. Lating ita, iha. anya ti kayat mo asawan, Papa. Adan biyaga dandanin na isakripisyo. Pinadas ko na kinasarita dagiti masagnan. Nang runa ni Albert. Ngamjak na bawing ti pangandang na. Iso ano anya man ti aramidin na. Sapay la ko matasangwam. Takas itinakon-akon. Inaramid kon ti amin. Ngamjak na bawing ti pangandang na. Laika, kumusta tirig na? Agsaksakit lang na ti ulog, Albert. Ha? Kaslasaan mo't nga umipapekto ti aga sa tumtumaran. Saan mo kami napanunutan dayta? Ti panunutan, kitagimbag ka. Albert, Diyak kaya't nagpanunod kayo ti negatibo, ha? Ti kaya't mo, panunutan magimbag ka. Dayta lain, katawanan ti sa balipay. uwan, Albert. Ala, tangay na katumarkan. Aginanakan. Dayta ti kang runana ka sa pulam ako na ti doktor. Naskan nga aginanakan. Tapno na dardaras ka makarecover. Madanagan ka talaga, Albert. Amok, saan asinsinanti kas dyan adlaw mi kan ni Senyor Amado kan ni Laika? Naana si Man. Dayjay lakit di ti imbaga ti doktor nga epekto tinapasamak kan ni Laika. Aramidag ti amin. Tapno agimbag ni Laika, naana si Man. Diyak itulok nga agbanag ang nakakaasit ay ayatek. Saan na mabalin? Albert, Barok. Amunak, nana. Amom na niya tilinaon ti puso. Tiriknak. Maawatan ka. Amok no kasano ti panangipatag mo kan ni Laika. Katiti makitkitak kan ka. Saan to amapunas ti panagayat mo kan kuana. Nga uray anya pa'y nga tan alapad ti dumteng kada kayo. Naana si Man. Isu nga ikarkararag ko. Asapay la kumata agimbag matlaang iti husto ni Laika. Iti kasta, awan ton ti anyaman atubeng iti napudno nga ayan ayat yo. Talaga kasta ti kayat ko, nana. Idi siya tinagnangabit ka ni patay. Nilay ka tinagbalin asadak ko. Ngambita, tayo sumitag kasapulan kanya. Siyak matagbalin asadak na. Anya ti kunam nga importante a pagsaritaan ta, Panyero. Panyero, may papanday to yung kinilay ka. Apay ti anak ko, Panyero. Wah. Nabit pa yan nakarwari ti ospital. Nga madmadlawan ti imbaga ti doktor. A posibleng agbalin nga epekto tinapasamak kan kuana. Anya? Dahil tati agpaiso, Panyero. Siya ka mismo tinakapanagnak. Ay, Panyero. Nakita ko niya tilangan ni Laika. Nakamot talang lata nakaslawan mang mangeg na. Nga uray pa'y kasano ti pan nakisarita kan kuana. Anya? Nagdanag to pa'y ni Simang, Panyero. Diyos ko, saan ko mamat? Sapay la ko mataging bagmat lang iti husto ni Laika. Mabising ka kadi, Laika. Saan pa'y nana si Mang? Nasakit kadi pa'y ti ulo. Saan mat, Nana? Nasaya at nga rudno kasta. Nana? Ayan ni Albert. Kasarsaritan ni Senyora Caridad.
Isu na laeng, tadyak amo no anya ti pagsarsaritaan da. Oh, apa yan, balasang ko. Adda ka di ibagam kan di Albert? Awan matkit di, nana si Mang. Sana bale. Madamdama laeng, sigurado nga addanton ditoy ni Albert. Naimbag tadakan, Amado. Napanam ka di. At dala importante ang nagsaritaan mi kini Fausto. May papaniti negosyo. Kasta ka di. Oh. Agdwa-dwa ka kanyag. Mabalin mo nga awagan ni Fausto. Isuha mismo ti pagdamagam. Saanan? Karidad. Kinasaritak itay ti anak mo. Dinamag ko no anya ti plano na. Plano may papanitian niya. Aminan ngam kang runaan na sinaludsod ko. No anya ti addang nga iwaywayat na kontra kan ni Misty. Kat, anya ti kunana. Nadagsan ti kaso akayat na maipila kan ni Misty. Frustrated murder. Karidad. Nadlaw ko kan ni Albert akaslawanin at talaga kan kwa na ti anyaman anapalabas da kan ni Misty. Dinan ay ayatan ni Misty. Nasaya at magtanadlaw mo dayta, Karidad. Ita, sika na mismo ti makapanaknag. Isungawanan ti serbi ti panangidaldal mo ken kuana kini Misty. No, idi. Kat kanayon ka abagbagaan. Saan kan alapdan ita, Misty? Anya ti kayat mo asawan? Aramido mo no anya ti kayat mo nga aramiden. Anya? Narigat mo't no laplapdan kakit din. Amang ilaban iti amom arumban para ken ka. Jakmut kayat nga ibagam tukit din. Aga po iti panang laplapid ko ken ka. Isu asaan ka nagbaligi iti kayat mo nga aramiden. Dan, Isu nga daken ka, no anya ti aramiden. Ngam daytoy iti tandaanang. Agtalinaed nga addaak amang suportaken ka. Saan ka abaybayan, Misty? agyaman ak tada ka, Albert. Kunak no saan ka manan amakita iti panagriin ko. Sikakit di man. Apay kami nakasta di pampanunutan. Diyak maliklikan. Ada nga mindanag ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Amangan nga minuga po iti napasama kanya kat agbaliw kan. Anya kumaga po, ka. Amangan ogbalbalin ako na padagsan ka ni ka. Amangan ogbalbalin ako na parikot mo. Sana po na dayta pampanunutan. Saan ka kumangat panunod iti kasta? Tay di ka naman. Saan ka nagbali na padagsan kanya? Like ka pang asim ko ma. Makapadakas kan katikastangan aramidan. Like ka. Anya ti makaspasamakin ka. Ang sakit man ti ulo. Anya? Amangan namatay ako. Saan like ka? Pangasim. Saan ka ngagsaw iti kasta? Saan ka amatay? Di nakpanawan tadyak kabailan. Isa pangasim kumatasan ka ngagsaw iti kasta. Amumot ni aramidot ti amin para ken pa. Isa pangasim kumam. Saan ka ngagsaw iti kasta? Saan ko akabalan, like ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ayan ni Albert. Adda iti ayan ni Laika, senyora. Dayjay latan ababa iti as-asikaswad na. Ha,
Buisit day chay ang babae. Senyora, Anya, di mo magustuhan din sawang ko? Kaya't nakalapdan, ha, Simang? Daytoy titandaan ng Simang. Kukuwak daytoy abalay. Kat orayan niya pa'y ti ibagbagakan aramidag. Awan tiya sino man ang makaipagal. Nalawag kadikan ka dayta. wen, senyora. Nasaya at nukasta. Jak kayat nga damang kontra kanyak ditoy. Tamang anuan niya pa'y ti maaramid ko. Kanyamanin ay ati pagpupudutan. Awan, Hindi ka makapaglibak kanya, Caridad. Amamukan. mabalin ka di amado. Di naklatta ko manikas kaso. Amo ka santong matlaas siyak ti ayunam. Iso adi mon amuan noan niya ti pagpupudutak. Tadinak to matla maawatan. Ala, makamu ka nga rod, Caridad. Noan niya ti kunam, iso nga rod ti matungpal. Sa dino ti papanam. Ang sarak kami kini Tita Caridad. Panagkunak kat adda na patag nga ibaga na kanya. Misty, Di kagdanag, tagan nadakdan. nasayaat no kasta. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak kan ka. Agyaman ha? O sige, patuloy akon. Napanan ni Misty. Talaga nalaingak. Di na pulos madlaw. Nga adugaya man tinaaramidak kontra kadakwada nga agama. Iso manipod ita. Bagbaga aklangan kampay idi ni Misty. Ngamdya kon lapdan iti anyaman akayat ng aramidan. Tano bilang maisagma. When no mabalod to iti anyaman nga iwayat na. Nalaklakan tulangan alusotak. Tanyaman ngay naramid ko. Ngamday taket no. Mabisto ah. Kasayaatan no saan mula ang ngay kaskaso ni Caridad, Simang. Senyor, Amumatan ti ugali na. No pakibiyangam, talaga atakas kakenkwana. tirigat na, senyor. Uray no dimon ikaskaso ni senyora. Gumura metlat ta. Ha? Namin anon anapadasak dayta, senyor. Jaklatan ikaskaso. Ngam kinaunget nak. Taapay kano ajak ikaskaso. Ay, anyan ni Caridad. Iso amaw awataklatan no anyaman ti nakilangan na kanyak, senyor. Pampanunuteklatan nga iso ti amok. Kat addakan kwa na ti amin akarbangan. Simang, Iso adi kay agdanag, senyor. Nabayag akon ngagpapaay kada kayo. Iso an ay ruwamak meten itikas jay nga ugali ni senyora. Anya jay kunayo, Tita Caridad? Kunak, nadagsan ti kaso nga isagsaga na da Albert kan ti abogado mi para kan ka. Kabailan ni Albert nga ramidan ti kasjay kanya. En kagumaak ti nagpalawag kan kwa na. Ngam na paayag. Talaga kano nga ituloy na ti darum. Tita Caridad, Tirikat na. Ada ebidensyada. Nilay ka ti si bibiyag nga ebidensya. adda laban ko. Ibagak ajak ingagara ti amin. Nariga ta panagnagan ta iti korte, Misty. Tanya ko matimotibong iti ipapan mo iti balay. No talaga nga awan ti plano. Sigurado aday ta ti saludsuden dakan ka. Iso anas ka na panunutam ana imbag no anya ti kasayaatan nga aramitam mo. Kat syakmat. Ikagumaak nga opayan ni Albert iti plano na amang ikasar kan nilay ka.
Sino di si Mang ba't na si Mang? Adda ni Sir Fausto. Anya? Barok, idi pa'y lang nga imbagakan ka Lapdam tiriknam. Saan arumbang iraman mo dagiti awan mo't amuna itinapasamak kanilay ka. Pudno nga aman ni Misti ni Sir Fausto. Ngam awan basol na. Nana si Mang. Pasensya ka lakuman no kastoy ti ibagbagakan ka. Di ka kayat nga isuro. Taamok nga dan panunot mo, Barok. Ngamjak kayat ama ilawan ka amang gura kadagiti tao nga awan met basol na. Kumusta ti anak ko, Panyero? At dahil ti silid na, bambantayan ni Albert. Oh, Pinatgak tikid daw mo nga umay ka ditoy, Panyero. Ngam saan ta ko mga ipadlaw at imay papan kinilay ka, ti talaga agagaram. Maawatan ka, Panyero. Agyaman no kasta. Sa bagay, planok matla kasarita ni Albert. Amok ngamin nga damot bura na kanyak. Kat jak kayat ngagtalinayad na ita. Isu nga ikagumaak a kasarita. Tapno makapagkidawak matkan kuha na iti pamakawan. Gapo iti inaramid ni Miss. Diya ko nagbayag pa'y, Misty. Sapay la kumata na lawag dagiti nagsaritaan ta. Wan, tita ka rin. Agyaman akno kasta. Amumot no anya ti kayat ko. Saan ko la ama ipilit? Kaputa sa baliitan ni Albert. Maawat ang tita. Di kayag danan. Nasaya at no kasta. Sana bali. Panunutak ka na imbag no anya ti kasayaatan nga aramida. Adakan ka dayta. Katkas na ikarig. Ikagumaak nga upayan ni Albert. Tapno dinan ikasar day jay amot chacha. Agyamanak iti concern nyo, tita Caridad. Senyor, awan ti rumbeng a pagdanagan nyo. Patyak asaan nga garamid iti saan a maiparbeng ni Albert. Si Mang, Idi damo, aklo nagkada kayo. Talaga akagura namat ni Sir Fausto. Gapo iti naramid ni Senyorita Misty. Angam ita, patyak a maawatan nanti amin. Awan ti basol ni Sir Fausto iti kasdyan nga inaramid ni Senyorita Misty. agyaman ang iti panang bagbagam kay ni Albert, si Mang. Awan anyaman na, Senyor. Sa bagay, amok matkit di anawad at ipanunot ni Albert. Isu na lang, dati pagdanagak, kat amangan numailuyos iti sakit tinakam na, gapo iti napasamak kinilay ka. Senyor, Kat dahi tati pagdanagak amang iduron kan kuana, amang bastos kini Fausto. jackpot dyan ang mapasamak dayta, Senyor. Takas itinakunakon, man nakaawat ni Albert. Laika, Sir Fausto, kumusta kan balasang ko? okay lang, sir. Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan. Gapo iti naramid kan ka ni Misty. Di yun panunutan day jay, sir. Okay, akmatan ka. Nakasingsingpat ka talaga, Laika. Awan ti makunakkan ka. Nalabas ti kinasingpat mo. Sir, Agpaimbag ka, ha? Salwadam ti bagim. Agpaimbag ka, tapno magunod mo ti ragsa. Arumbang lang aparakan ka, anak ko. anya ti kunayo, sir? Anak? Ako, pasensya kan.
no naawagan ka iti kasta. Kaya't ko lang amin nga ipariknakan ka. Tinaimpuswan a panagkidaw ko iti pamakawan. Gapo iti inaramid ni Misty. Senyor, madlaw ang nagsangit ni Sir Fausto. Itay rimwar iti silid nga ayan ni Laika. Simang, nakapanawan ni Fausto. Saan ta napagsaritaan dayta? Mas daawak laeng, senyor. Apay nga ta. Nalapit ang masya ni ti kasasaan ni Laika. Amumet ang alok ng tipuson ni Fausto. Insangit na siguro ti asin ay ti tao a pinasakitan ti anak na. Ha? Kasta ti amok si Mang. Apay, at nakadisabali a rason nga amom? Ay, awan matkit di, senyor. Ne, tilugan ni senyora Dayjayan. Mabitla ang senyor, tainak ilukat tige. Nadagsin nga rod ti kaso, no kaskasano. Dan, Anya ti planom itang aramidan? kinasarita kon ti abogado. Di magasak itay iti opisina na. Sakbay ang naglayunak dito eh. Misty, Ad-adalan nan no kasano ti rumbang ang maaramin. Kat agtalakak akabailan nak nga idepensa. sapay la ko mata saan ka amadaksan, Misty. Diyak ngamin kaya't amapasamak dayta. Dan, Amumat. Siyak ti kang runaan ang masakitan. No at dadakis ang mapasamak ken ka. Anya kat gaya man ti kasasaad ita ni Laika. Mama, Nakamot talang matlatan. Ah. Kasarsaritak ngam saan ngagsasaw. May maysa tinakaiturungan ti matana. Kaslamunang mo ng matan. pangasim ko mama. Saan ka ko mga Kasjay ka di ti babae nga asawaam, Albert? Monang. Nainsultom lang nilay ka. Mabalin ka di mama. Saan na siya ti pangibagaam? Amumat nga uraan niya tar aramidan. Kat saan tong nagbaliw ti pangaddan ko. Anya. Nalawag tinangig mo, mama. Uray pa'y nga tanong mapukaw ni Laika ti limbong ti panunot na. Saan na niya agbaliw ti pangaddan ko? Natangkan mo ti ulong, Albert. Saan ko ngay daw dawat? Ngam kasanon numatay ni Laika? Gapo iti kasasaad na ita. Mama, Saan mo ang mapaglibakan ti ko na ti doktor? Nga dalata epekto tinapasamak kan kuana. Nga oray makitkita tayo as ibibiyag ni Laika. Ngam kasanon, numatay? mama. Awan ti makalapad iti panangikalay sak ni Laika. Nga uray pa'y ni patay. Anya ti kayat mo asawan? Ikalay sak. Uray ti bangkay lang ni Laika. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dadaulan ti ulo ni Albert. Agmauyungan gapoy ti dayjay abbabaunan. Anya ka di maninday tangay bagbagam karidad. Anya nga agmauyungan ni Albert at sasawam. Agasam ti kunana. Oray ka no bangkay ni Laika? Ikalay sana? Anya? Makitam? Oray sika? Naklaat kay ti imbagak.
Saan ka di? Isa pa nga sim amado. Agtignay ka kumamat. Saan mo apanuinuyan latan ti kinamauyong ni Albert? Lakdam jay anak mo. Ladingita, Caridad. Anya ti kayat mo asawan? Nalpas ko ngayon kari iti anak ta. Asa nakagbalin atubeng iti panagragsak na. Iso asa nakamakibiyang iti anyaman a desisyon na may papan ken ni ayat. Talaga anak kamot talang manan nilay ka. Isumot la akas jay ti imbagbagakan ka itay di senyora. Nana si Mang. Una yun ti kasta asasaadan ita nilay ka. Albert. Pasol ni Misty daytoy, Nana si Mang. Albert. Kasayaatan ko ma. No talaga palungsot ko iti pagbaludan da dya babae. Yamtsak kaya tapaayan ti kiddaw nilay ka. Anya ti kayat mo asawan, Barok. Kiniddaw nilay ka dya kung padakkalan ti parikot, Nana. Saan ko kanang naidarumpay ni Misty? Anya. Day tatagpay so, Nana si Mang. Iso nga uray no kasano taayat ko amang ipalungsot ka ni Misty iti pagpalutan. Tsak maaramid, kapukan nilay ka. Barok. Nagasog nilay ka. Kasaritang tapno saan akastaan nakamot talang latan. Napatagsakit diti ibagam kanyak, Panyero. Talaga, Panyero. Anya dayta. Rugyamon ti agrago. Ngayon, awanan na pulos ti makalampag kini Albert amang ikalay sa kini Laika. Anya ti kayat mo asawan, Panyero. Dalpasan ngayon sawang ni Albert ikin mismo nga inana. Nga uray bang kailangan ni Laika kat ikalay sana. Aniya. Dahil tatipod no, Panyero. Mismo ni Caridad pinangibagakan niya kiti nagsaritaan da kini Albert. Iso analaos man ang tipungtot ni Caridad. Mapintas adamag dayta, Panyero. Sapay la ko mga rod. Ta iti kabiitan apanawan. Kat ikalaysan ni Albert ti anak ko. Among Misty, no kasta nga aglaladot ka. Kasayaatan no, bakasyon ka pala. Tapnon. Tapno jak mapakadaan ti pa nagkalay sa da Albert kanlay ka. Ha? Kasanon, no bayat ti kaadak iti bakasyon kat agkalay sadan. Kasano pa'y amalapdak ti pa nagkalay sa dado ah? Jak lakit di itulok ang maikanda iti gundawaitan. Tanong mapasamak day ka. Dap-dap pa ukton ti babawik. Kat day tati saan ko akayat ang mapasamak. Misty, Iso ajak tong panan ti singasing mo nga agbakasyon at pailangan. Saan ang mabahin? Ala, balasang ko. Agnganga ka pa'y. Basitan dahi ito'y taraon mo. Ibusamon. Nabsugak mo, Nana. Sigurado ka? Laika? Uwan, Nana. Agyaman aklaangan. Pasensyakan. Tasyak ti mga asikasukan ka, ha? Adda nga min napatag nga asikasuan ni Albert. Amom nga min balasang ko. Kayat ni Albert nga kalaysa kayon iti kabiitan a panawan. Ha? Agpaiso? Nana si Ma? Uhan.
Kat mamati ak aday tati as-asikaswan na. Day talaan ti arapaap ko, nana si Mang. Ti panagbalin mi amay may saka ni Albert. Mapasamak dayta, balasang ko. Patya, nga awan to apulos ti makalapod iti kasta a plano ni Albert. Mga no nagsiniliwasiw kami ka ni Misty. Di pa'y simangpot iti balay iti pinmanawa. Kasta ka di, sir? Uwandan. Anya tinadlaw mo kan Juana. Kanayon ama imay-mayan. Agpanpanunot. Patsik ang masaksakitan. Gapo iti mapaspasamak, sir. Siyak ti saksi, Sir Fausto. Nalaos ti panagayat na ni Albert. Awanan tinamnama, Dan. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir. Sa balitan ni Albert. Marikrik na kadinan ay ayatan ni Misty. Kat no patuloyan ni Misty ti kinamaag na. Isumot lang ti agladingit iti udi na. Kasano nga ibagak kan ni Misty na itoy. Amangan no agpagungganday jay no idanon ko dagiti imbaga kanyak ni Albert. Talaga asahan ko na makontrol ni Albert. Talaga nga isakit na dayjay abbabaunan. Kaslasaan ko na mabawing paya ti pangedeng na. Anya nga ta ti aramida? Ni Amado. Diyak agpatpadlaw. Oh, anya ti araramidam karidad. Ha? Ne, anya ka di man ti dildilawam nga aramida Amado. Adak lang nga rodan dito'y seleta, ngam pagarupang pailaang nga adda aramida. Ti kayat ko asawan, apay nga dakalaang dito, ingag pupupo. Ha? Makaikawan o kasta ka. Rumor ka mo dito'y seleta. Saan ka nagpupuklat ta? Iti mabiit. Patsik ang maurnos matlangan ti amin, Laika. Ha? Laika, okay ka kadilaan? Laika? Sino ang Laika? Laika, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Anya ti mapaspasama kanyak? Sino ka? Laika, di na ka di mabigbig. Sino ka? Sa dinutayan ko. Anya ti mapaspasama kanyak? Diyos ko. Laika, apay akasta ka matan. Sino ak? Apay nga daak dito'y. Anya ti... Ang sakit ti ulo ka. Laika. Ang sakit ti ulo ka. Tay ko! Jak sa kabailan ti makikita ka mapaspasamak ka ni Laika. Albert Iho, Inkari kiti bagik. Asa ganaak dagiti imbaga ti doktor. Amadlaw kun to asab sa bali adjar na. Nang runa ti imbaga ti doktor. Nga mga nudumtang ti kanito adinak tumabigbig. Yamjak sa kabailan papa. Amok agapo dayjay tinapasamak kan kuana. Ngam nagsakit gayam. Kasladyak maaklo na dumtang ti kanito. Adi na ko namamo ni Laika. Nagsakit pa ba? Iho, itagon daw ay anas ka na panagnakam ti kinatibkar mo. Saan ka sumuko? Saan ka maupay? Laglagi pa asika ita ti pangalaan ni Laika ititibkar na.
No kumapoy ka. Anya lang ti pagbanagan ni Laika. Basol ni Misty na ito, Papa. Basol na ito'y. Albert, kas itinakon-akon. Saan narumbay nga si kati sumuko? Hindi mo ko na natibtib karpay ni Laika nga mitisi ka. Tay di si kati ang ngabit kan patay. Diyak man la nakita akim mapoy tirik nana. Uray ka sa no ti panangublagdagan ko na iti. Nagtali na ed ang atibkar. Aging ga iti nagimbag ka. Katita nga iso ti agkasapulan kan ka. Saan nga rod arumbang nga umibbat ka? Nasken nga agbalin ka natibkar, anak ko. Apay akasta ti panangkit kita yo kanyak, Papa. Misty. Adda ka di parikot. Bakil ti parikot. Kat sikaw ti makagapo. Agpay sumatsal ka di. Tanusaan mo ko maapi nasakitan ni Laika. Saan kumamit atong puarte kastoy parikot. Kanayon latan asya, Papa. Sino ko matirumbang apabasulan? Siyak. Kasta ka di, Misty. Papa. Amum ka din o anya ti inyawag kanyak ni Amado. Mapaspasama ka dagiti imbaga ti doktor. Nga epekto ti panagdangran mo ka ni Laika. Ket no saan na malapdan ni Albert. Sigurado apalungsok na ka iti pagbalutan. Di aramiden na ng iso ti kayat na. Sa anak amabutang kini Albert. Misty. Nakasagana ak amang sangugan kwa na, Papa. Sa anak apa atyo. Makamu ka. Noon niya ti pagbanagam. Saan ka pakibiyangan? Papa. Ibagakkan ka na ito'y tapno di kan makmakla at pay. Naplanon ti panagkalay sa dalay ka kan Albert. Anya. Sigun ka ni Panyero, Amado. Namnamaan matan ni Albert amang riribok ka. Iso, ngayon sa ganaan na kan. Anya ti kayat mo son, Papa. Iti ka nito ariribukam kano ti kalaysada. Mapilitan amang idarom kan ka. No di ka garamid iti anya man ariribok. Palabsan natin naramid mo kanilay ka. Isong agpili ka, Misty. Aguli makalangan, wano patuloyan ni Albert ti mangidarumkan ka, kat palungsot na ka iti pagbaludan, gapo iti naramid mo kanilay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ulitom man ti imbagam, Albert. Agkalay sa kamin kanilay ka, Mama. Inasikaso kong daan. Maag ka talaga, Albert. Ibaga mo na niya ti kayat mo nga ibaga, Mama. Laksidan na anak nun siya ti kayat mo. Papanawon nak dito balay, no iso ti pagragsakam. Ngam saan mo na malapdan ti plano. Talaga anak, balinkan ang maag. Sa dino tinangipanam, iti utak mo. Orayan niya ti bagbagam, Mama. Di na kon malapdan pa'y. Agsarita kami pa'y kan ni papam. Adakan ka dayta. Ngam nayat nagan ni Papa ti bendisyon na. Tap nagkalay sa kami kanilay ka. No dumaray kanto iti day tapas kan. Agyaman naklaunay. Ngam saan? Adakin ka dayta, Mama. Oh! Amok nga damot komunikasyon mo ni Misty. Ninamnamak mo tanti posible pa ng riribok na. Iso asin na gana ako.
Iti ka nito arirebukan ni Misty ti kalay sami ka nilay ka. At adagos dagiti pulis amang kamagkan ko na. Ngam no sana mang riribok. Palabsak tinagbasulan na kanilay ka. Oh. Ibagbagak yun ka dahito mama. Tapno maidanon mo ka ni Misty. Tamo. Marigriknak. Kakunsabos mo ni Misty. Madandan aganak, senyor. Apay, simang. Kasla ngamin adda bumtak atensyon. Gapo iti panangikalay sa ni Albert kanilay ka. Agtalag ka kini Albert, simang. Ah, Patsyek nga muna ter aramidan na. Ngamin, nasirib ni Albert. senyor. Kan maysa, suportadok ti plano ni Albert. Talaga ang maaklon yun ni Laika para kan ni Albert. Apay kit dinasaan. Nasimpot ni Laika. Responsable. Kang runani ti amin, patsyek na ayaten, kan taripatwen na ti anak ko. Kasanon ti kasasaad ni Laika, senyor. Saan ang mailimad kada kayo ti kondisyon na. Napudno ti panagayat ni Albert kini Laika. Amo ka maklon na ti kasasaad ni Laika. Kat amok met, asin naganaan ni Albert, ti may papan iti dayta ang panag. Anya ti aramitek dan. Kasano ang malapdak ti kanlay sa da Albert kanlay ka? No sinaganaanan ni Albert ti amin? Jak amo na niya ti ibalakad ko ken ka, Misty. Dan. Naibagakon ken ka. Sabali ti ugali ni Albert. No adda kinayat na. Aramidin na ti amin. Tapno agbaligi. Ket di na itulok. Nga damang lapad ken ko na. Talaga ka di ngay ayat ang pailaan ni Albert? O anya? Ay ayatem ka di pailaan ni Albert nga aging ga ita? Naibagan kanyak dayta ni Albert, nana si Mang. Kat, di ka kat imaragsakan, Laika? Abay kit tinasaan, nana. Nalaos ti ragsak ko. Apay nga rod, akas laawan ti gaganay gayam. Pilpilit at tibagik. Diyak amo. Kaslag ka kapoy ka kanayon. Anya, Dayta ti agpaiso, nana. Kan pasaray at sakit lang ta ti ulo. Kan adagon daway ajak ka no makabigbig kuna ni Albert. Laika, Masansan ka di ang mapasamak ti kasta, nana. Ajak makabigbig, kat awan ka no ti malagip ko nga urayan niya. epekto laang dayta tinapasamakan ka, balasang ko. Kat sikamot laang ti makatulong iti bagim. Isu nga ikagumaam alabanan ti anyaman ang mapaspasamak ita. Kat amok, makatulong iti dakkel ti umadanin a panagkalay sayo kan ni Albert. Naurnusan ti amin, Papa. Kablaawan ka, Albert Iho. Papa, Sumrek ka niti sabaling agpang iti biyag. Katamok, naragsak ka. putno dayta, Papa. Ngam naragragsakak pa'y kuma. No darayan ni mama ti panagkalay sa amin kanilay ka. At saan ko nga ikari anak ko? Ngem ikagumak nga alukoyan ti inam. Agpaiso, Papa. Wan anak ko, aramidak dayta. Wan kayam, kasano ni Misty. Nakasarita kong dagiti polis, Papa. Iho, Dito tagpaiso. Ay, wen. Kaya't kumata personal nga awisan ni Don Fausto. kasayatan dayta iho. Sana gaputa at atrasukan ka ni Misty, kat iraman mo maten ni Panyero. Saan na naing kalintigan dayta?
Pudno na tita Caridad. Aging gaita. Jak pa'y lang ang munuan niya ti Aramida. Tapno malapdak ti kasal. Inaramid ko ti amin. Inopay ko ni Albert. Imbagakpay nga amangan nung ipatay ni Laika ti kasasaan na. Ngam natangkan ti ulo ni Albert. Tita, Imbaga na pa'y nga oray bangkay ka no ni Laika. Ikalay sana. Dahil tati agpaiso, Misty. Nakaro ti pungtot ko kankwana. Nga mariknak at talaga adjakon malapdan ti plano na. Nang runag at inasikasonan ti amin. Nakasaganan ti amin. jak kaya't ti mapaspasamak tita Caridad. Nakarkaro kanyak. Ngam kas na akon Misty. Awanan ti maramidak. Sikalangan tinamnamak. Tapno sana matuloy ti kasal. Albert. Nakita nga awan ti kotse ni Misty ti garahe, sir. Isang nagtuloy. Sumra ka, Albert. Tapno makapagsarita ta na impag. Agyaman, Sir Fausto. Magtugaw ka, iho. Agyaman. Diya ako nagpalpalikaw pa, sir. At ito impitasyon para itikalay sa amin kanilay ka. Kabaod dyanan na. Matungpalan ti amin, Albert. Ah, Di ka ko mamasmas daaw no apayakas to iti reaksyon ko. Maragsakan aklaan para ken ka, iho. agyaman naklukas ta, sir. Wan gayam. Lading itik na ibaga. Adya ako ninawis ni Misty. Isa pang hasiyo ko ma. Da kayo lang ti dumaray. Amkak namin namang riribok lang ni Misty. Maawatan ka, Albert. Kinidaw ko mo't nagtitulong dagi ti polis. Ada polis nga agbantay ti kaldawan ti kalay sa amin kanilay ka. Kaya't no makita na ni Misty, arestaran da. Saksak bayak lang ti mabali na mapasamak, Sir Fausto. Amo ka na sakit para kada kayo ti inaramid ko. Ngam kas itinakunakan. Kaya't ko asiguraduan, asaan ariribukan ni Misty ti kasal mi kanilay ka. Nana, nagpintas ti trahe di boda ngayong paramid ni Albert. Wen, balasang ko. Dahito iti aramatem iti aldaw ti kasaryo kan ni Albert. Nakaragrag sakak, nana si Ma. Maragsa ka nakmet para kan ka. Balasang ko. Nana, talaga Le, apa yan, Laika? nagsakit ti ulo, Nana. Anya, Kalat-latan na rin na ka nagsakit manan. mabiit laang. Tayalaan ka iti tumaram. Mabiit laang. Talaga ka di alam masam ti bagim iti ara, Misty? Kasano ang makapagpanunot ka ngay iti nasayaan? No kasta ka mutan. Laglagi pa. Duwala aturugan. Agkalay sandalay ka kan Albert. Diyak ang muna niya daramitak dan. Sinaganan at talaga ni Albert di amin. Misty, Gusto ka? Nasirip ba talaga ni Albert? Amo na tinararamit na. Naiwaragawag na matan ti may papan iti panagkalisada kinilay ka. Namuanang dagiti pada may abak nang asaan asyak ti ikasar ni Albert. Isungan niya pa lang daramidak na awanan. no kasta, sumuko kan? Nakarkaro ang may babainak. No mapanak to pa'y lagpakita iti simbahan iti kaaldawan ti kasal. Isasanlangan. Misty? Ngam ikarit dan
Saan nga agulimak da Albert ken Laika? Saan ak ngagsardang amang riribok kadakwada? Tandaan am dayto. Caridad? Talaga ka di ka sumurot iti simbaan? Ammo madyak magustuhan daytoy akasar, amado. Caridad. Kadagiti amin nga aldaw kan kanito iti biyag ko. Daytoy akanito kan aldaw. Ti ilunlunod ko unay. Aniya. Saan ko akayat ti panangikasar ni Albert iti babaunan. Pulos! Caridad, kunak man no napagsaritaan tanda ito'y abanag. Awanan ti maramidam. Kaldawan itan ti kalaysada. Ken ammo masinagana na imbag ni Albert da ito'y akanito. Ultimo ti amken na apan ang riribok ni Misty ti kalaysada kinilay ka. Sinaganaanan. Si kantumat ngamin, amado. Basol mo na ito'y. Saan akan ito itatipin na basol, Caridad? No kayat mo ti sumurot kanyak, agtignay kan. Ngam no talaga adi mo kayat adarayan ti kapatgan nga aldaw iti biyag ti anak ta. Addakan ka dayta. Saan ka apilitan a sumurot ijay simbaan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kablaawan ka, Albert. Agyaman nakdan. Di kagdanag. Awan ti mangriribok kada kayo kanilay ka. Napalalo ti Bartek ti amo. Saan Apolos ang makakunail? Gapo iti nakaro a Bartek na. Oh. Day ta ti agpaiso, Albert. Talo nga aldaw. Aday tala naging inom ti nararamid na. Di na maklon ti amin. Kadayay. Saan ang makakunail Apolos? Gapo iti nakaro a Bartek na. Agyaman nakmat. No sana mga deribo. Ni, aday tan ti bridal car. Simang putin nilay ka. Daragsak ka kadilay ka. Awan o mas piniti kinaragsak ko, Albert. Apay nga rin nagsangit ka. Diyak malapdan ti bagi, Albert. Like ka. Impagaroon ko no arapa na ang ti amin. Ngam ita, natumpalan. Inkarik nga yatan ka. Nga itong palka. Kat na ito yung di kariklay ka. Among ka si kati kapintasan. Ken kasayaatan na napasama kiti biyag ko. Albert, Sikatin na magbaliw kanyag. Sikatin ang ipay kanyag iti inspirasyon. Iti ababazaritan. Talaga sikatin na itani para kanyag. Ay ayatan ka unay-unay. ay ayatan ka mat unay-unay. Anay ko, Apay like ka. mariknak manan ti sakit ti ulo. Albert, Anya. Tinasayat. Oh my God. Panawan tapay lang dagit isang hili. Ang mga no kumaro pa'y day tamarikrik. Natungpalan titulagan ta, Panyero. Anak tamit laeng tinagkalaysa. Wan nga rod, Panyero. Kat napalalo ti kinaragsak ko. Amok nga miin nga day tinasaya at nga ima nilay ka nga anak ko. Panyero, ang mga nuat na makaalingag ka data. Di kagdanag, Panyero. Naimbaglangan ta sana nang riribok ni Misty. Sana nagpakita Apolos. Ay, wan nga rod. Amom ka diyan nagdantanaga. Apay, Panyero.
Imbaga ngamin ni Dan ang naging inom kano ni Misty. Ha? Ipagarop ko ngay naramid na tikas jay. Tapno na turin nga umay mangriribok iti kaaldawan ti kalaysa. Ngam saan ang nagpagpakita. Panyero, Ket day ti pagyaman aklaw na Panyero. Isu na lang tamadanagan aklatta. Amangan ngamin no niya ti mapanunot ni Misty nga aramiden. Simang kagayaman, Dan. Wen, Misty. Kamusta din na pa naman? Nalpasan ti kasar. Misty, Awan man la tinaramid. Dan. Diyak man la nailaban man ti karbangan. Awan man la tinaaramid. Misty, anya ka kadi? Saan ka nga gibuo? Amangan no masugatan kan tukid di. Awanan dan. Saanan anawayan ni Albert. Saanan anawayan. Kumustang tirik na, balasang ko. Mayatan, Nana. Ay na, maragsakan akparakan ka, Laika. Kamaudyanan na, saan kan ababaunan ditoy? Nana, Siguro, agbaliw matan titrato kan ka ni Senyora. Oh, apay balasang ko. Diya ko namaan nagbaliw ti trato kanyak ni Senyora Caridad. Ha? Mariknak namin na talaga adinak kayat, Nana. Nupay kasta, aramidak ti pagrabangakkas na ikamang. Raam ti ina ti asawa, iti nakarkaro pay, ngam iti panagraam ko kankwa na iti. Dan, mamatiak nga mom no sa dino ti ayan ita ni Misty. Ladingitek, sir. Itay pa'y langaw awagak. Ngam di namit songsong batan ti awag ko kinkwana. Anya, Day tatag paiso, sir. Madanagan akmet nga rot, sir. sapay la ko ma. Ta saan akong formula ditan ti mapanunot ng aramiden. Sir, No bilang takuntakan na ka, pangasim ta pakamuan nak adagos. mangnamnama kayo, Sir Faust. apay adi ka pala maturog, Caridad. Nalpasan ti amin. Kasayatan no aklo namon. Nangasawan di anak ta. Oray pay no agasawan da Albert kan Laika. Jak tulat ta maklon day jay ababaunan. Caridad, Jak maklon anang asawa iti kagangay laang ababae. Di ka kay suna nga anak ta. wah, apay. Sigurado ka? Agagangay lang ang babae ni Laika? Anya ti kayat mo asawon, amado. Caridad, at dadagati banag asa narumbang akid ngan adagos. At damat dagiti tao asa narumbang nga idadanas. Ta saan tayo nga amo, no anya talaga ti kinatao da. Nabagas day tangay bakam, amado. Kaslaad da ammom apalimad iti kinatao ni Laika. Naawan. Lipatan mong timbagak. Ket maturog kakit din. Apay ngay. Aging ga ita. Jak pa'y la makontak ni Misty.
Anya nga tan tinapasamak kin kwa na. Ti amok ket adalang iti balay nga abangan na. Ngamitay na panak ijay. Awan mat. Delikado na ito ya. Jakmat kaya ti umawag ka ni Sir Fausto. Amangan mo awan mat ijay ni Misty. Ket mabistunak ki ti amana. Napnapanan nga tan ni Misty. Awarin ito mas pinili ka na ragsak ko, Laika. Kasta akmat, Albert. Laika. Idi inayat nak. Awanan ti sa balipay nga inarapaap ko. No di ti maikanta ko maiti na ulimag a panagbiag. Laika. Idi na aksidente ka. Kunak mo saanan ang matungpalpay ti arapaap ko. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti na marswa. Tanakalasat ka. Sika tinagbalin na sadag ko. Itidaydiya ka nito. Albert, No sana kapukan ka. Saan nagkamamata nagbalin ang natib ka iti. Utang ko kun ka ti amin. ipatpatag ka unay, Albert. Agsakit man ang tiulog. Anya. Di kang danag. Adak lang dito eh. Oray niya ti mapaspasama. Saan kanto panawan? Ikarit daytan. Matanagan ang katalagandan. Nagpatnagajak na turog gapo iti panang pampanunot ko ka ni Misty. Kastak matlaan, sir. Ngam talaga adinak pa inawagan. Pinadas ko mat nga inawagan. Ngam jak makontak. Anya nga tan tinapasamakan ko, ana. Sa dino nga tan tiayan na. Sir, Nas ka na masarakak ni Misty. Amangan no anya tinapagtagnan. tulungan kayo, sir. Agyaman akdan. Ala, agtig na itaan. Apayakas tati panangkit-kitam kanyak si Mang. Kwa, senyora. Ammum anapudot ti ulog. Katjak kayat ang makita ti kasta jar mo ita. Pasensya kayon, senyora. Sige, panawan kayo pa'y dito. Di ka pumanaw. Tada pangibaw na kan ka. Di ka balin abastos si Mang. Anya pa iti serbi ita ti amin. Sigurado akin at katawaan dakon dagiti makaam-am mo kanyak. Ngamin, sana siya tiin kalaysan ni Albert. Anya pa iti serbi ti amin. Anya pa iti serbi ti biyag ko no kastoy matlang tinapasamak. Napukawan anamin pinsan tinamnamak. Amaagaw ko ni Albert iti dayjay ngagraraman a babae. Eso nga anya pa'y lang arod ti serbik ngagbibiyag no kastoy matlang. Awanan apulos. Tauray anya pa'y aramidag. Agdadata nga inatiw nakti may salang ababaw nan. Iso akasayaatan ng nogibusak matan tibiyag ko. Total, nagbanag matlangan akasla nakakaasi. Diyak mat nga rodan almanan pa'y tiyag-biyag. Kasano ang may patungpal ko ti karit? Ariribukak tibiyag nilay ka. Nagibusak matan tibiyag ko. Inkarikit tibagit alumabanak. Nadyak man nagparang iti kalay sa dakin ni Albert. Gapuday tayo ti amak
ko may balod. Tano nakabalod akon. Nakarkaron nga awanan ti maaramidak. Nakarkaron nga awan ti maaramidak. Adadan nga awan ti maaramidak. Nugibo sakit din ti biyag ko. Isuasan. Saan ako nga agpaatiw? Yak itulok nga gragsak na Albert kanlay ka. Idinto tagladlading itak. Saan ko nga itulok? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Panyero. Hello, Panyero. Panyero, pasensya ka na istorbo ka. Saan, Mert? Apay ka di? Madanagan na kami. Tapay. Aging gaita. Diyak pa'y mo no sa dino ti ayan ni Misty. Anya. Tuawan ang yaman na kanya. Madanagan na Panyero. Ala, tinasaya at katagsarak ta, Panyero. Tano ka sa pulan ngagpatulong tan kadagiti pulis. Aramidon ta. Ni, nagsapa mo din, no asino man dayta. Ay, mabit lang! Dan, Ha? Misty? Si kamot gahan. Umay ka. Umunag ka. Napnapanam. Napanak iti balay nga abangam iti kalman. Ngam awan kamot ijay. Ha? Misty? aglod. Minanggap ko katanan tibiyag ko. Ngam na amiris ko nakarakaron asa anak ang makabalas. No awan akon. Ha? Iso ngay mayak dito eh. Napno oray kaskasano. Makailiw-liw ka. Tinasaya at Misty. Inka pa'y ornosin ti bagim. Nakaduldulpot kan. Gapo iti diretso a panagin inom mo. Alan, ornosin pa'y ti bagim. Kumusta ang tirik, ma'am? Medyo mayatan. Saanan ang nasakit ti ulo. Laika. Madanagan Albert. Apay ngay. Manipod rin mo ki ospital. Gapo iti naramid kanyak ni Senyorita Misty. Kastoy matantiriknak. Pasaray makariknak iti sakit ti ulo. Nalabit asahan ka pa yung naging bagiti husto. Kan mabalin ka di, Laika. Saan mo nga awagan iti senyorita di siya babae? Ha? Agasawatan. Agpada kayo langan iti estado iti piyag ita kan ni Misty. Saan? Saan kami nga agpada? Anya ti kahit masawan. Ni Misty, sigodan abaknang. Kukwa na ti kinabaknang na. Idinto ta siya. Saan? Podno abaknang ka ng asawa kanyak. Ngam saan ko ako kwa ti kinabaknang mo. Laika, amin asalikwak. Kukuha mo din. Tagasawa takot nga ro din. Saan, Albert? Umdasan ako kwak ti puso kan panagayat mo. Saan ko nga al-almanan ti material abanag? Tawan kwenta na dagita iti imatang ti Diyos. Laika, apay akas tamad ng ti ibagbagam. Ibagbagak lang ti paiso, Albert. Awan patag ti material abanag dito'y daga. Iti pagarian ti langit.
Iso asaan ko nga almanan ti kinabaknang. Kas itinakunakon. Umdas kanyak ako kwak ti puso kan panagayat mo. Inring pas mo matlaka diti imbagak nga aramidam, Simang. Wan, senyora. Trabahom ti amin itan. Tanan na namunin di agraraman a babae. Ti agbalin abak nang gapo iti anak ko. Senyora. Talagang agraraman day jay, alay ka? Senyora. Kabaulak nga aramidan ti amin at trabaho dito'y balay. Basta pang nga asiyo kuma. Ta saan kayo nga agsaw iti kasta, maipapankan nilay ka. Ta sino ka kumaamang isuro kanyak, Simang? Senyora. Isawang kunoan niya ti kayat ko nga ibaga. Awan ta sino man na makalakpad kanyak. Ta kukwak day to'y abalay. Iso adinak isuro, Simang. Tawan apulos ti karbengam. Nawagak aminin ang mabalin a papanan ni Misty. Ngam talaga nga awan, panyero. Luan niya ti kunam, agpatulong tan kadagiti pulis. Oh, Kasayatan ti kasta, tanadardaras ang masarakan tayo ni Misty. no day tati kasayaatan na maramid. Sige, panyero. Talagang amin amadanaga na kun ka ni Misty. Amangan noan niya matanti na ramid na itibagina. Alang aruden, agturong tan ijay police station. Kas ladyak kayat nga ipakaamukin ni Papa. Nga okay ak nga. Makamu ka. Ngam amangan no agkamang dayjay iti pulisya. Ha? Apay ko ma? Sapsapulan na kati amam, Misty. No di nakalata masapulan, may salaang ti aramidan na. Agkamang iti pulisya. Isu akasayaatan siguro, no awagam. Uray awagam laan, kat ipakaamom anatalgad ka. Sige, dan. Aramidak nga rete. At dahita, nakadanon tan dito'y police station, panyero. Agure ka. Ni Misty ti umawawag, panyero. Ha? Kasta ka di? Ala, sungbatam nga ruden. Iti kasta, mamuam no sa dino ti ayan na. Kanuan niya tinapasamak kan kwa na. Adingitak no napagdanag kayo, Papa. Kas kinunakon, inliw-liwag ko lang ang tirik na. Bye. Anyan, pinutad mo matla adagos ti saritaan nyo. Awan matintinas kan pa'y apagsaritaan mi. Naibagakon kan kwa nga ayusak lang. Misty, Iso akasayaatan ng tikas jay. Saan ka di? sa bagay. Ti importante, kat amo na asibibiyag ka pa'y. Dan. Ita, anya ti plano? Kas itinakon-akon. Aramidak ti amin. Tapno saan nga agbalin anaragsak ti panagdan na da Albert kan Laika. Misty, Riribukak ti biyagta. Pagbalinak nga impyerno ti biyagda. Kunakman no saan kayon nga agsublipay dito'y balay. mama, Apay ang nagsubli kayo pay laang. pasensya kayo, mama. Ngamtap na saan kayo magpungtad? Sige, pumanaw kami matlang itasawak. Ha? Pagyamanak unay ti idadaray mo ti kaldawan ti kaldaysa, mama. Ket ita, no di mo kahit ngagnayad kami kanilay ka dito matungpal ti kayat mo. Anya. Saan ka kahit asukiran, mama?
Iso ano ko na mapumanaw kami ti asawa. Iso nga rod ti masurat. Sanan, nagadungam mom. Agnaed kayo ditoy, no iso ti kayat mo. Anya lakit din ni mama. Kunak mo din na kaya ti kaadami dito eh. Ngam kas dyan mati kunana. Sa bagay, nalabit nga italaang ti puntot ni mama. Ngam patsak, maaklon lang tong matlaan nila ka. Jack amo, nunaskan nga ibagak daytoy, wenno saan. Laika, Anya dayta, nana si Mang? sa anak nga umayon, nga agnaed kayo ditoy kan ni Albert. Ha? Amkak ngamin, nga uray no asawa na kan ni Albert. Kat amangan no parigaten nakalatan ni Senyora. Di kagdanag, nana. No anyaman ti paramid na kanyak, agtong palak. Laika, Sa anak ngagbalin asukir. Iso ti ina ni Albert. Katrumbang lang agtong palak iti anyaman na kayat na. nga uray tratwen nakalata, kas babaunan. Awan anyaman na kanyak dayta, nana. Kabaalak nga aklunan ti anyaman na trato na kanyak. Iso adi ka madanagan. Kumusta mo ni Misty, Panyero? Sana matagtagari, Panyero. Manipod si Mangpet Ejibalay. Kanayon na naulimat. No saan ko apagunyan? Saan mo't ngagsao? Panagkunam, naaklon na ngatan, ti kinapudno. Diyak may baga, Panyero. Abong matan ti ugali na. Panyero, nga mawan matan ti araramidan na, saan ka di? Impamaysanan sapay nga ruden ti panangasikaso na iti negosyo yo. Amom ka di anakarkaro pa'y amadanagan na. Nukas dyan nga awan ti madi nga ipakpakita ni Misty. Anya? Dahil ti agpaiso, Panyero. Amkat ngamin nga mga noda sa bali a plan-plan mo na. Iso akas dyan na ulimat. Hanggang sapay la kumatawan. Iti kasta, kat agbalinan anaan-nayas ti amin. Kuma, Panyero. Kat no bilang takasta ti mapasamak, panagkunap. Inutak matan nga ipamuspusan ti amin. Tapno may bagakon ka ni Misty ti agpaiso, may papan ka ni Laika. Panyero, Day ti rumbang saan ka di? gusto ka, Panyero. Ngamin, saan matkat nga iti agnanayon, kat may limod mo ti may papan iti day taabanan. Day tama ti pampanunod at Panyero. Ngam no bilang agpagunggan ni Misty no maamuan na aputot mo ni Laika iti day di Salome. Anya ti aramidam. Saan akong ngagdanag nga oray agpagunggan ni Misty? Abok ngamin adinan to kabalan apasakitan ni Laika. Tada ni Albert nga asawa na amang isakit kan kuana. Panyero, Iso nga ita, Panyero. Saan ako na madanagan nga uray maamuan ni Misty ti amin. Tamok anatalgadan ni Laika. Saan na basta maidadanas ti asino man. Kaputaadan ni Albert amang isakit kan kuana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Among ka di mas daawakin ka ita, Misty? Apay, dan. Dandan isaan ka matagtagari. Pudno nga mo may ka dito yung opisina. Nga masansan mat nga dayo tinakaiturungan ti imatang mo. Agpampanunutak namin. Ha? Kaya't ko ang maplano anaimbag dagiti naskan nga aramidan. Iti kasta. Kat sa anak nga agbidot.
Talagang nga rod apatuluyam ti panggap mo? Rombang lang, Dan. Sa anak anaguli maklatan para iti awan. Misty? Ket daytoy titandaanam. Amin anang traidor kanya. Balsak. Ha? Makla at daamin iti wagas ti panang balas ko kadakwata. Laika, balasang ko, papaayaban na kan ni Albert. Laika, umay ka kanon, kuna ni Albert. Mangad tayon. Albert? Laika? Ha, Sika? Sino ka? Diyos ko. Di nakmanan am mo, balasang ko. Saan ka nga mo? Sino ka ngamin? Sino ak? Anya ti aramidak dito? Barok, nakaturugan ni Laika. Makapadanag ti kasasaad na ita. Ninamnamak matkit din ti kasya mapasamak na si Mang. Ta di pa'y lain. Inyo na'y una yun ti doktor. Ti kasya nagbali na dyan na. Barok, Iso na lain, takasla ko markarumot din ti kasasaad na. At dapat dagiti gundaway. Kasla ubin nilay ka. Naka-inosente no kasarsaritan. No dat dumamat. Sana pulos ang nagsasao. May sa tinakaiturungan ti imatang na. anya. Day tatagpay so, nana si Mang. Ngam sa anak nagbabawi ang ikalay sa kankwanan. Gapot ay ayatot nilay ka. Kat nakasagana ak nagsakripisyo, kan nagsagaba para kankwanan. Mabayagan day na udi pa nagsarita tayo tinalapat, Misty. Te kayat ko. Agsublit ti kas iti sigot. Saan ang agsubli iti kas iti sigon, Papa? Ta saan matan ang maisubli pa'y tinapalamas? Anyat kayat mo asawan. Addan asawa ni Albert. Dayta ti agdadata a kinapudno itan. Kayat kada asawan day ta, analaos pa'y laang ti sakit tinakam mo. Gaputa saan anatong pal ti saritaan mi iti ka ni Panyero Amado. Anya iti panagkunayo, Papa? Pinangnamnamadak iti. Inkariyo kanyak asyak matlaang ti ikasar ni Albert. Ngam anya tinapasamag. Insukat nak iti may salaang ababaunan. Iha, kasayaatan no aklo na mo ti amin. Saan ka nga agbyag iti natalinaay? No jak agbyag iti natalinay. Siguraduat akas tamat lang ti mapasamak kadakwada. Maniya. Sa anak ngagpaatiw, Papa. No pinasakitan dak iti kastaunay. Saan lang adoble ti sakit nga isublik kadakwada. Hoy, babae. Kasarsarita ka. Sumungbat ka no kasta kasarsarita ka. Saan kang agbalin abastos? Tada ka pa'y lang iti unag ti balay ko. Hoy, Laika! Sigudan anadagsan ti darakan ka. Sika babae. Isaade mo kumandagdagan. Tauray pahinuin kasarnakan ti anak ko. Saan ka pa'y laang anaklon?
Senyora. Amo mo't gayam ti sumungbat? Ngam apay adinak sinungbatan na dagos? Pasensyakan, senyora. Ala, tumakder ka dita ta adda ipaaramid ko kan ka. Saan ka ngagsin senyorita ditoy? Tawan Apolos ti Karbungam. Si Mang, ayan ni Laika. Itay pa'y mutlang aro da sapsapulak, senyor. Ay, madanaganak pa yan. Anya, napanamnan ngay. Senyor, Ang mga nakarwarmat ta iti inaladan. ay saan kumamat? Tanusim kan ti sakit na, santo nakarwar iti gate. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Si Mang, Sigurado akaungatnak ni Albert no sumangpat, senyor. ikagumama sa pulan ni Laika. Sana rumbang nga dadagas ang mapasamakan kwa na. Napalalo mo't ipanagdanag mo, amado. At dalang papaaramid ko kanilay ka, ije bodeka. Anya, pinagtrabahom ni Laika. Anya ko matidakos na. Talaga ka di adi kag pampanunot karidad. Apay a pinagtrabahom di manugang mo. Saan ko ang manugang dayjay? Babaunan tayo ni Laika. Talaga sa balit ti ugalim karidad. Agasawan da Albert kan Laika. Uray balibaliktadam ti lubong, manugang ka ni Laika. Saan? Babaunan laong dayjay a babae. Babaunan! Naawatam? Awan anyaman na kanyak dayjay, papa. Laika, iha. Nalagan laang matim patrabaho kanyak ni senyora. Mama, tiyawag mo kini karidad, iha. Saan na kayat dayta, papa? Iso atong palan tayo laangan. Amang ano nakarkaro pa yung agungat. Nas ka na maamuan ni Albert, ter aramidan kan katinana. Saan? Pangasiyo, papa. Anya, Di yung laangan ibagbagakan ni Albert ti amin. Sana balit na ka ba alakmat? hanggang sana rumbang nga pagtrabahuan na ka. Nang runa kahit... Anya, papa? Awan, iha. Sana bale. Kasaritak ni karidad. Talagang amin asa narumbang ti aramidan na kan ka. Sinara ka, tada kayat ko apaaramid kan kahandan. Sir Fausto, Sana may libakan ka ti amin. Ket up mo. At adapay nga gibagbagakan ka ni Misti iti parikot nangam iti siyak nga amana. ha? Anya ti kayat yu asawan, Sir Fausto. Kaya't ko mailiwliwag ni Misti ti amin. Diyak kaya't na makaaramid iti banag anakarkaron apagramutan ti parikot. Ha? At ayon tinagteng mo, Dan. Imasensokan. Panagkunat. Kat maibagay kan ni Misti. Anya? Napanagnakakmatan ti kabaalan. Iswakit dawakan ka. Pilitem ama ibaw ingken ka ti panagayat ni Misti ka ni Albert. Tapno iti kasta. Ket aguli makmatan ti lubong na. Ang sakit man ti ulo, Albert. Anya? Apay niya kastuyak matan. Anya ngayon daytoy. Di ka maso. Mabitla na, tapag tumaran ni Dagas. Diyak maguston dayto ang mapaspasamak, Albert. Madanaganak. Anya ti kayat mo asawan? Madanaganak. Amangan lumapanawan kan iti mabiit. Dagijay manen da Albert kan Laika. Madlaw ama di manen tirik na ni Laika. Katnimat Albert. As-asikaswan na latati buwisit a babae.
Amupay. Ang mga nuag pampambarlaang day talay ka? Tanuawan mat ni Albert kat saan mat akasta? Dakkel ti pamatik nga al-alilawan na laang ni Albert. Nuad dati anak ko, kampay idi, dumikar ti sakit ti ulo na. Ngam nuawan dito'y ni Albert, mayat matidjar na. Iso asaan ang makalisi kanyak day ta babae. Parikatak, tapno ag nakam. Sinukirnak ni Albert gapukan kwa na. Iso nga aramidak mati amin, tapno saan anaragsak day ta babae. No agal lalangit man tiragsak mulay ka, idiin kasar na ka ti anak ko. Siguraduak nga agbalin nga impyerno ti biyag mo, iti kadam ditoy. Aramidak ti amin, aging gamauman ton ni Albert iti sitwasyon. Kat agdisnodon ton amang panaw kanilay ka. Jak itulok aday taamot tsak-tsak ti agragsak. Jak itulok nga isukit din ti agnumar iti amin akabaulan nga ipaahi ni Albert kan kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ang tirignan? Mayatan, Albert. Saanin ang nasakit ti ulo? Nakaginawa apaman a pinagtumarna. Laika, Agyamanakan ka, Albert. awan tirong mga pagyamanan. Pagrubangat ti mga sikaso kan mang taripato kan ka. Madandanagan ka. Apay, Amang ano mapanahon ka iti mabii. anya, Kinapudno na, Albert. Diyak kaya't na ito'y mapaspasama kanya. Tati arapaap ko. Kat pagserbian kay itong palbiag. Ngam kastuyak bitin. pangasim Laika. Di ka kumaksaw iti kastan. Saan na ka mabali na panawan? Taramidak ti amin. Tapno talinahid kay ti danlag. Kasanon no kumaro ti kasasaad ko. Ha? Bagik na ito'y, Albert. Siya ti makarik na no kabaala kung no saan. Dahito ti tandaan ang Laika. Uray ni patay. Lapdak ang mga agaw kan kamanipot kanyak. Albert, Kasta ti panagayat ko kan ka. Jak itulok nga da makaagaw kan kamanipot kanyak. Nga oray pa'y ni patay. Nalabit ang napanagnakamon, no kasano ti panaginayat da Albert kan Laika. Nang runa di anak ta, nalaos ti panagayat na kinilay ka. Anya a panagayat. Kinamaag day ta, amado. Karidad, Talagamot saan ka di. Agasam tag sakripisyo kit din ang mga asikaso kan magtartaripato kan nilay ka. Idento tano ni Misty ti inasawa na. Sigurado na talgad ti kasasaad na. Iso kumati pagserserbian ni Misty. Saan laday ta? Nakaragkaro pa'y kumaabumaknang. Gaputabaknang ni Misty. Kakaiso na nga anak ni Fausto. Heredera. talaga gaya mapasiglatan na kinabaknang ti aday ti panunot mo, Karidad. Anya. Saludsudak man kan ka. May tugot mo ka di ti kinabaknang nga ibagbagam, no ipulang mon ti bulod mo abiyag. Anya. Saan mo to maitugot ti kinabaknang mo, Karidad? Iswasan ko maapasig ang materialan abanag ti pampanunutem.
Gaputa mapanawam to amin dagita. Delikado. Jakla pag-arupan ariti sa akin ni Misty. Dagiti agkakapatag a dokumento nga intalak na kanyak. Ay, ang mga numabistunan tinaramid ko. Saan ang mabalin tayo? Dan, Ha? Ay. Apay, Misty. ipaknimot lang dagito eh. Diyak mayulo ti mangbasa amin kadagita. Ang sakit ti ulo. Sige, Misty. Si kantomat ngamin. Kalaat matlatan nga impairwar mo dagito apapeles. Nabayag ngaminan ajak nakita dagita. Adadalang iti safety cabinet. Mabalin mo arik kisaan. Anytime. Basta ipaknimon. Talaga ajak mayulo tar aramidak. Sikat ni matong pala. Ay, naimpaglakit din. Impagarop ko nung mapisto ako. Amuklatan. Napatag ti makagapo. No payakinid daw mo dahito ya panagsinarak ta, Panyero. May papanday to iti kasasad ni Laika. Anya. Apay, Panyero. Anya ti maipapan iti sitwasyon na. Bayat ti panaglabas ti Aldaw. Manmadlaw ko ako markaro ti sitwasyon na, Panyero. Ania. Manon nga espesyalista ti kinonsulta ni Albert. Nga magpapada ti opinyon da. Basol ni Misty daytoy. Panyero, No di na ko mainaramit ti kasjay. Saan ko mamot nga agbanag akastoy ti amin? Laika, ibagamlaeng no adda masapul mo, ha? Nana, saan dak ko maabambantayan? Saan lakit ti magusto ni Senyora? No makita na asyak ti as-asikasuam. Laika, Kabaulat mo ti bagikat, Nana. amok akabailam. Agam di nakmalapdan ang mga sikasuken ka. Di ka kayat abaybayan. Nana, Kan maysa, jakmat baybayan ti trabaho dito eh. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam, Laika. Ngamin, jak liwliwayan nga aramidan dagiti trabaho dito. Amuklatan, amado. Ni manen Fausto ti rason mo kanyak. Gusto akadi. ha? Rimuar kalatan na di ka man lang nagpakada kanyak. Ngam amuklatan. Ni Fausto ti makagapo saan kadi. Adala na patag nga inaramid mi. Pasensyakan, no jakon nakapakada itaykan ka. Kunak tupay kat. Awan matdakas na iti iruruar ko. Saan ka di? Awan, anya ko matidakas na ngay. Karidad. Total, maaramid mo mati amin na kayat mo. Asino ako mamot ngay amang lapad kan ka? Pinanawan na kon. Anyan ni Karidad. Talaga timmangkenan ti kinaalas ti ugali na. Nagsapakan sa itaay ha. Nakaskas na ako kadi, Papa. Misty. No marabi anak nga gawin. Sitaran na. Ngam no masapa at dalat tamot ti maibagam. Anyan, Misty. Talaga kadya kastoy talatan iti agnanayon. Apay, Papa. Saan ka pailaan, ana irwam? Tinasaya, inka ni Jesilit mo. Awan met lang ti kwenta da ito'y apanagsarita ta. Ngamin, jakon mauawatan ti ugali. Albert, nakaturugan ni Laika. Nana si Ma. Amok amadandanagan ka. Gapo iti mapaspasamak kan kuana.
Jack ilibak day tanan na si Mang. Nang runa kat kanayon ng ibaga, nga mga numapanawan ng kanang. Anya, Day tatagpaiso nana. anya. Day tatagpaiso nana. Banag ka nakarkaro namang ipapay kanya kitidana. Kumapoy ti pakinakam ko. Tunggal kas ti mang mga kukankwana. Saan arumbang nga ipakitam nga agbalin ka analupoy, Albert? Tandaanam, si kaita ti ayan ti pigsan ni Laika. Si ka ti pangalalaan na itikirad ti pakinakam na. Nana si Mang. Nalabit apan nubok da ito'y iti ayan-ayat yu atwa. Kat sapay la kuma taagbalin ka anatibkar. Takas itinakunakon. Si kaita ti sadag ni Laika. Kas iti sigod latan ni Ma'am Misty, sir. Sana matagtaga rin. Agtrab-trabaho, ngam nadnadlaw asabali ti linaon ti panunot na. Basta ka di, Dan. Wan, sir. Apay ka di. Kaya't ko kumakasarsarita apama na si Manfred. Ngam sa bali ti Jarna. Sa bali ti panagsungsungbat na kanya. Iso adya kon kinasarita. Kasta ka di. Uwan, Dan. Tano impilit ko ti kayat ko itay. Abangan nagsubang kami manan. Sir, Iso ngay nawagan ka. Takayat ko kumati makidamag may papan kang kuwata. Agam husto mo't lagayam ti pampanunutan. Ipag-arap ko lang amin no sa bali ti kanay-gay na iti opisina. isomot lang nga iso, sir. Nuan niya ti madmadlaw yu itaatignay na. Isomot lang ti madmadlaw ko. Alang arudan. Agyaman Dan. Bye. Bye. Saan arumbang nagsigsigurado ak? Oray no kas ti mapaspasamak ken ni Misty ita. Naskan nga ganadak. Ay, tinasayat. Awagak ti abogado akakun sabos ko. Albert, mabaling ka di adito'y kalaang abay ko. Ah, Pangasim. Kaya't ko ngamin amarik na ti bara ti pamatag mo. day talaga yam. Apay kiti no sana mabalin. Agyamanak, Albert. Laika, awan ti rumbang nga pagyamanam kanya. Takas itinakunakon. Pagrumbang ti kastungar aramidak para kan ka. Senyor, nagadayo manen tinakaiturungan ti imatang yo. Ay, si kamot gayam si Mang. Nakita kayo nga adda ditoy. Iso anang yagak iti inuman nyo. Adtoy, senyor. Agyaman ak. Adda ka di parikot, senyor Amado? Jack amuno makunapay aparikot da ito'y amapaspasamak kita. Ha, Saan mo ito na mailimad kan kati amin? Saan ka di? di ka di may papan ka ni senyora? May sadaytan. Ngam ti kang runa na pampanunutek kat ti kasasaditan ni Laika. Senyor, Nasingpet ni Laika. Isungawa na pulos ti panagkitakit ko. Idi inayat ni Albert. Ngam kadag iti mapaspasama kita. Jak maliklikan ti agdanag para kini Laika. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.